Йӗрке хуралҫисем пӗлтернӗ тӑрӑх, саккун пӑсакан ҫамрӑксен йышӗ кӑҫал 16 процента яхӑн чакнӑ. Апла пулин те юлашки 9 уйӑха пӗтӗмлетекен кӑтартусемпе ҫырлахса лармалла мар. Ҫавӑнпа та полици ӗҫченӗсем ҫул ҫитмен яш-кӗрӗмпе час-часах тӗл пулаҫҫӗ. Тӗп хулари 62-мӗш ҫула ҫитнӗ йӗрке хуралҫисен десанчӗ вӑрӑ-хурах шырама мар, ҫирӗпленеймен ҫамрӑксене кукӑр ҫулпа каясран асӑрхаттарас тӗллевпе килнӗ. Асӑннӑ пӗлӳ ҫӑлкуҫӗнче 1300 ытла ача. Кашнине куҫран-куҫ пӑхса калаҫма, вӗрентекенсем тата ачан ашшӗ-амӑшӗ татса парайман ыйтусене хуравлама пухӑннисем пакун ҫинчи ҫӑлтӑрсене кура мар, тус-тантӑш шутӗнче паян. Магазинсенчен тӗрлӗ-тӗрлӗ тавар илсе тухасси тӳлемесӗр. Кайран, паллах та, пурне те эпир вӗсене тупатпӑр, ответ тыттаратпӑр. Анчах та ҫак преступленисем анлӑ сарӑлнӑран пӗтӗм шкула, Шупашкар хулинчи пӗтӗм шкула ҫитсе ҫаврӑнасшӑн, кашни ачи патне ҫитсе тӑнлантарса хӑварасшӑн. Паллах, хистесе мар. Ҫӗршыв тӑнӑҫлӑхне, халӑх хӑрушсӑрлӑхне тивӗҫтерекенсем пӗлеҫҫӗ. Лайӑх тӗслӗх пулмасан сӑмахпа кӑна ҫын чӗрине витерме ҫук. Ҫавӑнпа асра пичетленсе юлмалли видеотӗрленчӗксемпе, пурнӑҫри йывӑрлӑхсене татса памалли меслетсемпе авӑрланса килни пархатарлӑрах пулма тивӗҫ. Шкула ачасем вӗренме килеҫҫӗ. Анчах та тӗрлӗ предметсемсӗр пуҫне, математика, вырӑс чӗлхи предмечӗсемсӗр пуҫне вӗсен пурнӑҫ шкул алӑкӗн тепӗр енче те пур. Вӗсен ҫак пурнӑҫпа паллашмалла. Ҫакӑн пек тӗлпулусем питӗ пӗлтерӗшлӗ. Ачасем хӑйсен тавракурӑмне анлӑлатаҫ, хӑйсене тӗрлӗ ситуацисенче тӗрӗс тытма вӗренсе пыраҫҫӗ. Саккун йӗркисене пӗлни хальхи вӑхӑтра питӗ кирлӗ. Вӗсем пире хамӑра тытма пулӑшаҫҫӗ. Чӑнах та, ыратассине такӑнса ӳкмесӗрех пӗлме пулать. Тимлӗрех пулсан, ыттисен йӑнӑшӗсене курса асӑрхануллӑрах пулма хӑнӑхсан. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Валерий Резюков.